Lwm hnub tso mus. Cawv ib txheeb xyoo ho nqa khob tuaj ntawm koj ne. Ntxawm Veeb, qhib cawv ntawm koj, lub khob kuv twb tso ntawm koj ne. Khawm noom ntej. Zaum pem qhov sawv pem no. Leej qhov meej. Ib chim mas xeb tsis tau tawj xeb, ib chim mas ciab qub. Tau kuv hais rau ib chim kom ua, ua ntej.